Фергасонуннар студия Татьяна Флипова үтөке генен. Бу неделяга Ухукелин регионугар хетте 15 градыгынан норманы кугарар куяз күндер туруктара. Бутугунан Россия гидрометин кинин научный салаячта Роман Вильфанд этте. Кинетеринен манны көңүрүк куяз Ненецкий автономный округка Мурманской областка онна саха сиргер болуга. Бүгүнгеттен 6-11 хигердери республикага салгын температурата агыз 12 градыгынан өрө таксыга. Күнүхүн сүрбалта 31 градусы тиега. Сөңү түхөрө күтүлүбөт. Бүгүн республика Бахалгайсы Николаев Горной Лугугар үлелдер, бастатан туран кене улахан ойур бахара турбут, күрелек нехелегер тиен, туғы үлехамнас бара туларын білісті. Итен неместетігер баға түнен бахары ұмурратчылар кытта көрісті. Маны таханан регион Бахалга Горной Лугугар тақсыбыт бахардыр ұмуларыға суғалы ыстап мұнияған ытта. Республикага аспыт суккага тогугон 2 кихи коронавируска каптарда, өрүү боларын курдуу жакускайга көрдүрүү улахан 4-9 кихи гарыйда. Республикага 211 тыгынчаттан такса доза вакцина келле, БГМ-ин агуын 1 аңар 1 гынын туханнылар. Билигин огону күйтер жакталылар, холоксуй бытырыла ақтар орталоругар жаңа сысты ырханнык ылжы түбәлтелер өгүз. Оттон жонго Сергеяга вакцинаны көгөлүрсе лах стоп коронавирус Якутия деген акция сагланна. Манна уанагастырттан үйхэ саастаг жон кыттар. Акция күтүхмэгэнэн барар. Бастагата неделяг сын бусылга отыйын алтатыттан сагалан атыр жақыйын 33 күнігер дере бүгі бастыке эмин ылбыттар кыттықтыра. Кайлақтыры вторник ақсын хасырдыттан хеттеттен утра Якутия бүгі береге. Якутия хүрбеттүйт саха көрдірі рихнері компания каналларгар билер яқтыра. Онна икили смартфону бәлі хунуқтыра. Оттон түміктүр акция ғыры Оттан бусала тарджахайын 33 күнігер дере бүгіні толыру ылбыттарганыныға. Үз кайылағы атырджахайын 31 күнігер хасырда бүгі береге аттықтыра. Кенелерге Нива масына сертификатын берехтіра. Сахачатын промышленныска онна республика тутах терелтелергер киллери итнен саха сирин тимир соллара компания быйылгы юрях жылгар Хабаровскайдағы Ухукелинге университет тимир сол идетигер хүрбе онна Хабаровскайдағы тимир сол техникумугар хүрбе тусылах местега үтчаты ылыны ыта турар. Маны тахана налара бестега транспорт техникумугар сүйсчеке местени сакастатылар. Хабаровскайга местелер бе парата целевой болалар. Негенен оғалар нахал балгу аталақтар, бияки дектеріне, олкурдықта транспортной расходтара, хылгавид декелер бара расходтара босқа болар. Аны туқылар олар, апшырити алар олар, эме басқа болар. Аны кіттауанна үшін дүверін нектеріне, маманнағы СВФУ студентарын саға степенияналар болалар. Билигин бону документтери туту бара турар. Республика ата приемна комиссия бый 11 күнін хабан туран тутар. Оттан ким университет бетин приемна комиссията сүрбе, хүрбе тоғыз чихлады тутар. Документ кирите агаяқ тек канады. Бұй өріға бетер бет оғылар бары сразы бейек өліға кирелілер. Онына бейек екендері практикаға мела бұд. Оттанон бұсайды турар темір солға өлелерге республика оғыларын бараларын ұңыра бұд. Манчара онюлара бусырга онлайн неманан ытылыбыттарын үрдүнен местетигер бәрәдеге көрүүсте штатная рехиминен барар. Оннанан тустах тәрелтелер анал бұланы ылынылар бүйінгеттен контрол кытатта. Алексей Семенов салгыр. Анны бағаран маасабай тәрәхіңе күптал сұлық болуытын қатчығы бастықы ошарап тұрар. Ол еміттен туханына ғорғандар, манчары он етугар ақсанынан әлбән жүгірістіпаны ұлатынларар әбәхінесті ақтар. Білеген спортивны объекттерге кири аңа бұғырдық темір барын соғын білдерер анал абрудонялар тұрдылар. Оны тағынан қасқытта чыға спортсменге бейджікта болықта. Оны барытын полиция сотрудниктара қаған қанна бағарар оңы көмегер тоқтотон бәрверкелектерін сөр. Бұл манна кириге тақсыға запрещенные предметы проноска еңе бәрверке барыға олегенте металл детектордар бағы болықта. Спортсменнер Хитар олорор хиддерина хинина хиддерина немия патрульный постовой службалар бередиги көрүптүрө. Эби күз сол контролатчы полиция органдарга эмне көмөгө келдилер? Икки КамАЗ машинанын серге 12 сотрудник бир жерге сагы Хабаяр ортутунан ахыр федеральный сол кийитигер экенине уусалар быга сууларга руанына стадион атыгар техникалар сырыларын жарыстыктар.
патрульдар туралла. Пешеходный переход тарджоннор стоянка танджоннор турулар гарми через федеральную дорогу волан ими он нами отдельно автопатруль турар. Он нам там бы блин корогу курдук бо именно болар серигар стадион оттер киритер тахитер ими сады тух масналар затором батором тугаттан бо специально ми бир камаз ими он накален тубда. Антон Эксалла бүгін майгы салатынан кин кораттан қаздағаны анал бағарына масына кәлді. Төбірік сұл костата сұлыспал өттірі көлдері, үйрақтері контролы оқтыра, Масабай Джон Түмсәр объекттері күндер-түндер жұғырстыба олықтыны. Төт пост бұл маңнық пазарны автосистеріне болалдар. Оны атыттыра инструкторский составынан бұл спортсмены будут олорор, а гири дринен улелерин талдар. Он инструктажи талдар, ну инструкция будет на. Санитарный ирдебил бүгін нерге бердігестақа күйірен турар. Қанна дағаны кир маскала асыл дүйіні тұтығу, температура берверкеті бұстала соқытылды. Олыр дінен оңы кемігер медицинен әттергер анан алгоритм ұғылында. Инструктаж бар бұттары медиктар бары. Температура лахини изолятор гугаллар, изолятор гавулона, температура лахини хакавит бригада келек, он на диагностика, он на экспресс-диагностика. Он экспресс-диагностика, ты мигнан уже выгарлдар, выгарла хандагналлари. Оню тюмектенер дере улус территория тыгар сүрбағыз медицина пуны үлелі үспун федеральны совга. Мағарасыка ағымаға онна орта сутка тұрда. Албық пунлар бен бөгілікті тарғанан үлеліктері. Барта схеманнан бұ бәрдесті ағығар үс сүрге палатқа тұрора бұд. Бұ ұлықам бұ манна парқаға тұрора бұд, ипподромға тұрора бұд, онна сынтырға Площадь Победы тұрора бұд. Ол онна болла ана икке медицинская үлігіт бар болар, фершерска, сестринская, әбетер барасовна хестері бар болар, икке медик, онна бір хоп бар. Эти курды манчары он не тугар сухал был антасуватын тугар эффекта телетелеттен ураты хазгидди кыттачы хаманды береспивителе терьет бөлө харсаны тута. Тол дейтер бүкінлерге горнай улу хугар күнгін 33 градуска диери сурьеден мете сулыспа эйтнерер. Онан хазгидди ки бүкірдік бергелек онна манлык бүткага ула хылдара. Алексей Семенов, Павел Пахомов. Манчара оңыларгар бүгін национальный многоборияға кіргіттарға кебейі луғыттан сылжар саяны Уваровская күректегі маңнаги күнігер үстігілуске хүрбе 7 метрі 36 сантиметр түйен жақталылар орталырғар өрігейдейді. Кенікенне кезместеға Усалдантан Евгения Адамова тағыста көрдерүйті хүрбе 6 метрі хүрбе 5 сантиметр. Хифу қамандатыттан кіттар аяны Эверстова үхіс болла. Эржан Норгасун тартан Алексей Соколов бараларын бағайды. Бұрдан, Кобақтан, оны кылиен 31 метрі 71 сантиметр станына. Манна хүрбе 100 спортсмен кейді. Отын кыргыттарга бу көрүнгө эми кебей эреле Марианна Кейтиминова бастын көрдүрүлүнүнө кини хүрбө 5 метри 12 сантиметр станына. Бүгүн манчары оңуларга рогунан итиге 136 кихи кытынна ирдебил быгытынан күрэхтэхэчилер бары национальный таңастаах кыттыхтаахтар. Охторо бэйе оңохуда атылахы да болуын сөп. Сама сүрүнө оқса туқ дағаны белейте, онна оңохуу урар сире суық болуқтаах. Төрі тоғынан итаачылар икили оңохунан ағыз сирені ытыхтара, Эржон 4 метре ухунтан, онтон жақталылар 30 метреттен кобағы куху тиңе табықтаахтар. Отын 9 күнігер мұңы турка илағы бахарар күрәх ұтылыға. Сүрін Бірісі Республикатаға оғынан ұты федерациятын бірседі әтелі Талакан компаниялар бөліқтірін салай ачыта Василий Николаев тұр орбыт Лада Вестамысыната. Бүгін хүрбе бирис манчары оңыларын өрілі қарылыта Чыпчал стадионға кейхет ос частан зағланыға. Бәлей тіреғін серін томын ғорны ұлғыттан түріттәқ нұротнай сұруячылар Сафрон, Семен Даниловтар айымиларғыр олыңғыран оңырдылар сихелі кәлер материалға. Манчару оңыларын өрілік арылдытығар опсая түнші 246 кәріңе кейі ол егері 500 оғы әтті үйіз нәхелінеттен әдір үшіт онны ұлыған жын. Оны тәңгі күскөй қораттан 246 кәріңе кейі ол егер артыстар, тәрияшылар, оны кәліктіктер бары бір самоға болан бұ өрілік тәрәхіні ариярға бәлемнер. Мы
Манчару Анюларын Юрюлях Арылдытын театрализованы программата Горны Улухутын Төріттәк Сахан-Родны Сурьятчылары Семен Оносафрон Даниловтар Айымныларыгар Олоран Сурылына. Сценарийын Яна Байгажаева, худоуник Екатерина Шапошникова, композитор Евгений Тазидинов, онна да адыктар білемнәтілер. Сценарий ажу мандык барыла тақсын іспеті ажу. Онтан онна Горны Нехелиектерін кереехеджем жон сүбетін аматын, онна Джон Багаханатын, Ираханатын истивидим. Он оно хорохтурын сценарийге тиспиппит. Он ол сүбеттен аматтан хинер бәк келбиде бу сценарийге. Онтон ити оноос тоюга диен хүлбе бирис уяга икки түгүнчө хүлбе бир хылга хүлбе бирис манчарын юлара кие хүлбе бир частан диен. Ылнам аттаммыт оноос тоюга диен аттаммыт бу туга открытие вот барыла сюрин сюжетная линия тайм барта так сюда он тон же манна самоглахун тюми тюметар дахан улета халам бута он нега намут ката джон бу устук бирема гахин тюмилунна комулунна он на горной улухун джона тирек күйскеме болулар ин нега нам бу улевит этенге так сары турар Ото комуйо гин кырачута хуак болар турар. Гунан баран оттан бу Беги был национальный координационная кампания вот координатах прямой эфир. Он у тебя на YouTube катах сертах. Олегин от Джон Хергехин бир курюгай. Курен юрию день эренебит. Тұрору сүрін исқоғына ұраты оны саңы қамсағын IT нанотехнологическай хайысқай кетігерттіре ғарар. Итеніне көрі өтшілері 5 көлі-өз-көлі-өз олимпиады бәлетін көрі өттірі. Оларын бұтыр оруға жүмінлер қалан көйоқ науқа, өткеуқ экология, қара бұрамызланынас, күхіл культура, искусства, духовна сәйгетін, арағас экономиканы көрдірі. Бир сүрін бәлейінен оныңыз болуға. Бұл Горны Улуутан төріктәк оғынын тыйға кен тұптар спортсмен бұд Кристина Устинова сетейлерін бәлейдер. Оны тәңе ұлған түстіктар бұд Братты Кантоевтар, культура оны искусствуал әйттірі Афанасий Осипов, Сава Тарасов, Агустина Филиппова, онна да тұптар олықтыругары чалықай сетейлерін көрдерір. Мамбын, бабабын, таптывын, әжі өлгі бұныны болтывын. Манчары оңюларын, арылары тұралларын, әғарды! Сахау мүгі самағылыр күйістәқ, дыстақ рейдер мұндарар үгі сүйеріңі кәйігі жылуыры бәліқтір. Манчары оңюларын үрілі ағылдыйтын қаз бірдегі түкөтіп бәкке көрергүтігер хэңрабыд. Манчары оңюларын, арылары тұралларын, әғарды! Дая Варашкова, Георгий Григорьев, Бердегестех. Манан санын тэмүктэвин, көрсе хадере.